ma arvan, et mul esimest korda tekis mõte kirjutada raamatut vist vanaema juures, see oli seal Kõo ligidal. Mina karjatasin kahte lehma ja vanaema karjatas mind ja lehmad vahepeal jooksid naabri põllule ja ma jäin lugema lihtsalt. Ja kuna naabri mehel oli hästi palju raamatuid, siis ta laenutas neid lugeda. Tal olid kõik need seiklused ja maantemerdud olemas, mis tollal just ilmuma hakkasid ja enamust ma vist lugesin 5 või 6 korda. Ja võibolla sealt tekkis mingisugune isu kirjutada. Piiblit, siis ka Jeesus Kristuse paljud lood on ju mõistulood. Ta ei ütle otse, aga ta räägib sellise mõistuloo, mis tegelikult peaks jõudma paremini kohe. Ta siis, kui ma olin neid lugusid seal rääkinud, vaatasin, et jäävad küll paremini kuulama ja kinnistub paremini. Siin tekis mõte, võiks panna ühe raamatu kokku.